Tere kõigile! Nüüd vaatame siis sellist teemat, mis on üldse krüptoraha. Tegelikult rahal on väga pikk ajalugu, aga seda ma puudutama ei hakka, vaid 2000. aastate lõpul laastas siis maailma ränk majanduskriis nagu praegu ja selle peapõhjused olid finantsregulatsiooni puudused, liigne laenamine, pankade hoolimatus ja poliitikute ebapädevus. Ja otseseks, majandussurutise tagajärjeks võibki pidada siis krüptoraha. Ja esimene, krüptoraha liik ilmus juba 1980. aastate alguses, kui Ameerika krüptograaf David Chaum töötas välja elektroonilise rahasüsteemi e-cash. Toona ei olnud inimkond krüptoraha kasutusele võtuks veel küps. Mõne aja pärast kadus e-cash käive. Ja üldsus hakkas siis selle krüptoraha vastu suuremat huvi tundma. Selle just ülemaailmse majandussurutise ajal, kui kasvas usaldamatus pankade vastu. Ja 2008 aastal avaldas siis Satoshi Nakamoto artikli Bitcoin, ja kus on siis kirjeldatud, elektroonilist maksesüsteemi, mis põhineb krüptograafilisel tõestusel ja võimaldab kahel poolel sooritada tehinguid ilma kolmanda osalise osavõtuta. Ja Nakamoto visiooni järgi võiks igal ühel olla, oma pank ning vahendajaid pole enam vaja. Üheks, krüptoraha eeliseks pidas ta tehingute väikseid teenustasusid. Bitcoin, Ethereum, Litecoin ja nii edasi, kõik krüptorahad ja targad lepingud töötavad plokiahela tehnoloogia. Lihtsustatult kirjeldades on tegemist võrgu ja failidega, mis paiknevad eri kaustades ja mis on omakorda kuuluvad erinevatele isikutele. Plokiahel või blockchain on nii-öelda võrk võrgus, kus igale failile ja kaustale on garanteeritud selle unikaalsus. Blockchaini faili ei saa kustutada. Kui see on kord loodud, võib see vahetada omanikku, saada kombineeritud teiste failidega, aga seda ei saa hävitada ega ka dubleerida. Ja failide asemel on blockchainis tegelikult tükeldatavad tokenid, kaustada asemel aga aadress. Ja võrdleme olukorda tavalise pangaga, kus siis isikul on konto ja sellel on raha. See konto on sisuliselt pearaamatu lehekülg, kus paiknevad andmed erinevate isikute omanduses oleva raha kohta ja kontonumber on lihtsalt sellel leheküljel paikneva rea number, nagu kohaviide või aadress. Ja sellel pearaamatu lehereal on kirjas üks rahanumber konkreetsele isikule kuuluva raha kohta. Pangakonto on lihtsalt üks register raha kohta, mitte raha ise. Ja panga kogu
füüsiline raha on sularaha või muu varana pangaseifis ja selle väärtus on selles samas pearaamatus kirjas üldnumbrina. Ehk siis isikule, kes on panga klient, kuulub selle registri alusel õiguslikult mingi osa millestki, mis asub kuskil panga keldris ja ainult pank suudab garanteerida selle raha füüsilise seifi panemise või seifist isikule väljastamise elutsükli oma reeglite järgi. Miks on Bitcoin parem kui tavaraha? Ta on rahvusvaheline globaalne, saab kasutada üle maailma, võimatu võltsida või järele teha, võimatu krüptoraha võrku lõhkuda või manipuleerida. Toimimise eelduses on internet ja kasutajad ise, võimatu devalveerida, devalvatsioonivaba raha, tähendab deflatsioonivaba raha, ülekannete avalikkus, võrk on täiesti anonüümne, kuid avalik, võimatu tsenseerida ja kiire. Krüptoraha juures ongi ära lahendatud see probleem, et me ei pea enam usaldama pankasid. Me ei pea enam usaldama keskseid nõukogusid ehk domineerivaid monopoliste, vaid me saame usaldada plokiahelat, me saame usaldada krüptoraha, sest krüptoraha vundament on plokiahel ja järgmises videos vaatame, kuidas seda krüptoraha kasutatakse plokiahela puhul. Ma tänan!